guys, Maximimo 102 guys. Lahannya padat guys, jadi nggak ekstrim, enak lahannya. Oh, burungnya banyak guys. Mantul, burungnya walet tuh akeh guys. Oke. Hehehe. Mantap guys, 102. Tinggal sak jelarit lagi guys, habis. Oh, beter. Ini masih di lahan daerah Kaibon guys, lahannya tidak ekstrim, aman-aman saja. Oke, mantap, sudah habis.
Oke, wis entek. Oke, diturunkan dulu gabah guys.